Dakle, došli ste podržati svoje sugrađane Bošnjake, bošnjačku manjinsku zajednicu, Armina Hodžića, ali i Bosnu i Hercegovinu. Bosnu i Hercegovinu i sva tri naroda, jel da? I bošnjački, i hrvatski, i srpski, koji upotrebe sve svoje snage da žive zajedno, a budući da sam ja tamo bio još u stara vremena, još za vreme mraka, da tako kažemo, a i poslije, naravno, ja znam da Bosanci, jel da, kao građanski gledajući, itekako mogu živjeti zajedno. Trebaju samo imati vođe koji će to htjeti. Ja nisam specijalist za Bosnu i Hercegovinu, ali mislim da sam specijalist za etnicitete, jel da tako kažem. I mislim da smo svi ljudi, bez obzira na vjeru, bez obzira na nacionalnost, bez obzira na sve, mi moji Italijani, jel da, Italijanke su, ja mislim, 90% ima miješanih brakova, a to govori puno, jel da, o tome u Istri, ne, općenito. I u Bosni ima 3 konstitutivna naroda i ta 3 naroda itekako da može živjeti zajedno. Treba samo naći oblik. Kod nas ima jedan narod koji je većinski, a ne ponaša se kao većinski, ne? A imamo barem jednu manjinu, talijansku, jel da? Imamo i druge manjine, jel da? Mi Italijani koji jesmo manjina, ali nastojimo se ne ponašati kao manjina. Stari Elio Martinčić, pokojni, je znao ponoviti moje riječi: ja jesam manjina, ali u Istri se ne osjećam kao takav. Manjine imaju, nažalost, negativan prizvuk. Kod mene nema, ja sam vam kao Kanarinac, ja sam rođen u Krletki, razumijete me što hoću reći. Kod mene, mi smo uvijek znali da smo manjina i to nam nije smetalo. Ne, iza nas je jedan veliki narod od 56 milijuna ljudi, pa onda idemo kod njih, to je na 100 kilometara, i nema nikakvih problema. Ili u Sloveniji ima jedan dio nas, jel da. Ja jesam pripadnik nacionalne manjine. To mi ne smeta, to ne uveličavam. Ja jesam Talijan, to ne uveličavam. I volim Hrvate, Bošnjake, Srbe, koji jesu Hrvati, Bošnjaci i Srbi, ali ne sa velikim početnim slovom, koji to ne uveličavaju. Hvala vam. Molim.